Nirogni demand no tu ni pila masa sini. Chini chameng mana ada sas kayon. No ni chameng. Ang chana ni musuh almost asal si kon chini chameng sing ya hicawa. Chini yago power tong kain ke hai beseng hai kai menu. Mana jengwan tu nadi saya si masa siu. Asal 70 bosoro boma hai ke jengno tong roka. Jeng sarani sinangya chini ya power phai kangke jeng obosai khai mano. Ya bas chesta khaine nironi timing go jepro charge khaine ni jorao jeng nirno fulfill goi tini lama senana ni bino masau. Community hall senana ke bino masau. School senana ke bino masau. Nini ada charge khaine ke bino masau. Chini odi karsible jeng khaine ke jeng khayon bata tongmani. Chini officer tongnai Nini Mizoram ni hai boroni officer silai tini boroni montri sini ketema silai tini bui nini officer bui engineer bui nini lamat bahke sena phai sini ba sena ya borok hani bangui chung ngwani nangu sini mokhang kosol phai khang ke si chung manai chung tabak sini odikani bangui kok sai tong borok ke tabak project ni kok sa phainai bus kangoni no ma hai project ni project baseng maha kamang mana agi bu into project to permanent yable hani bang chung permanent solution sini maharaja samani permanent solution jebabe bini rajyo rok development thangu no to Mizoram maigana sa Mizoram bofro rajyo security mamba 85 koibo sorongtha borok tabo borok mang mani bagai borok chung buskango tabo agojak sini ke rajyo tongbu kuri hai ha tongbu ha kuri nggak cuma chini order mani bang chung coba makanya chung yang bu kese orang bu maya chung bahkan thangsini ba chini thangjane lama sikuri tabo 2026 delimitation phai tongo apang ke tei bukri ma sang nai hachi chini je tabo gণতান্ত্রিক অধিকার tongmani tabo chung kothung lai oro chung kok salai tongmani ang bukri ing thangnai chung ma kothung ya hi honai apro nirok te omhage kothung kok ma salai ya hi sajanai apro chung tuma khaine tabok at least chung kothung lai kok salai tongmot kho chini bobishor ni bango o chrai ni bobishor ni bagwi chung kok sai tongmot kho apro kok sanai ni porjonto chung no jora roje khanai odikar roje khanai hani bangwi chung tabok thansa mangnai thansa oma hai thansa mangnai je buije phasa phaitung chung kaglai ajar mangnai haichi hani bangwi angniro no koina ni musu bobagra chung no phiauna ni bagwi si phaiu bonana ni bagwi phaiya chini bobagra sudu chung no phiauna ni bagwi chi hani bangchi bo tara ni jora chaya nungna ni jora nungya thuna ni jora thuya watiyo watui hanya satungo satung hoya horno hor hoya nironi kanchon purbo phaiu dam sora phaiu kheda sora phaiu asu hak salmani phaiu chung মন্ত্রী no si asu kosto khaimani no ya chinile raja si asu kosto khai tong tumani bangoi khaiba bomana ni bagoi ya chungno rona ni bagoi chi bo মন্ত্রী na hinke মন্ত্রী nai tong mau mp na hinke mp tong mau rajbari aram se asoi tong mau amotu no win tong hani bangoi ni ro loge ro di bubagrani loge o chung thansa ke choba khaile nai buskango chung yok sama bumana jotona ham